Jakiś czas temu mieliśmy okazję testować dla Was klawiaturę od SPC Gear, a konkretnie model GK530, który był kompaktowy i nie posiadał dedykowanego panelu numerycznego. W komentarzach natomiast prosiliście o sprawdzenie większej, lepiej wyposażonej propozycji od tego samego producenta, a konkretnie GK550. Oto i ona. A przy okazji zostańcie do końca odcinka, bo przygotowaliśmy dla Was naprawdę fajną ofertę specjalną. Ruszajmy! Urządzenie do rąk nabywcy trafi w znanej już formie opakowania, gdzie natrafimy na podstawową specyfikację oraz wymiary. Wewnątrz pudełka z kolei poza klawiaturą napotkamy także podkładkę pod nadgarstki, czego jestem zdecydowanym zwolennikiem, jak również kluczyk do ściągania keycapsów i obszerną papierologię. Tej podobnie jak w przypadku GK530 warto poświęcić dłuższą chwilę ze względu na brak dołączonego oprogramowania. Tutaj również system zarządzania makrami, podświetleniem oraz skrótami klawiszowymi wygląda identycznie jak w przypadku mniejszego modelu. Całość wymaga przyzwyczajenia, przyuczenia, ale już po krótkim czasie staje się nad wyraz intuicyjna. I to wszystko, tym samym możemy rzucić okiem na bohatera odcinka. Omnis to model pełnowymiarowy, co znaczy, że do dyspozycji oddano nam także boczny panel numeryczny. Idą za tym również zwiększone wymiary, które wynoszą tutaj około 465 na 195 na 21 mm. Klawiaturę podłączymy do komputera za pomocą kabla w oplocie o długości 180 cm. Niestety w opozycji do GK530 tutaj nie uświadczymy 3 przepustów na jego przeprowadzenie pod spodem klawiatury, co ogranicza jego praktyczne i estetyczne ułożenie po biurku. Wzorowo natomiast zachowano aspekt solidności, który cechuje także większy model. Poza dobrej jakości plastikiem, który znajdziemy na spodzie klawiatury, użyto także aluminium, z którego zbudowana jest górna płytka pod klawiszami. Jej krańce zaokrąglono, co w moim odczuciu prezentuje się zdecydowanie lepiej niż kanciasta forma z poprzednika. To jednak wciąż kwestia gustu. Pewne jest tak czy inaczej, że mamy do czynienia z solidnym i trwałym pod względem jakości wykonania produktem. Jest on też stabilny za sprawą dużych podkładek antypoślizgowych, a także stopek regulujących wysokość wyposażonych w gumowe fragmenty. Sporym udogodnieniem jest dodawana do zestawu podpórka pod nadgarstek. Co prawda jest to zwykły plastik z fakturą stabilizującą dłoń, jednak po pierwsze łagodzi ona spadek naszej dłoni, co przekłada się na sporą wygodę podczas użytkowania. Po drugie, co ważne, instalujemy ją do klawiatury przy pomocy magnesu, więc jeśli dla kogoś mimo wszystko jest to zbędny dodatek, to bardzo szybko może się go pozbyć. Ucinam także wszelakie obawy niedowiarków, jakoby element odpinał się i przesuwał podczas rozgrywek. Grałem na niej wielokrotnie w dość dynamiczne produkcje, napisałem kilkanaście tekstów. Element utrzymywał się stabilnie w zadanej pozycji dzięki antypoślizgowym podkładkom i wyprofilowanym krawędziom, które trzymają go w ryzach nawet przy wymagających energicznych reakcji zdarzeniach na polu bitwy. Powierzchnię użytkową stanowi 104 keycapsy oparte o przełączniki mechaniczne Keil Brown. Ich wytrzymałość wynosi 50 milionów kliknięć. GK550 jest klawiaturą z kategorii głośniejszych, jednak nie słychać tutaj aż tak mocno charakterystycznego dla przełączników Blue stukotu. Cecha moim zdaniem zdecydowanie pozytywna, szczególnie podczas nocnych rozgrywek wśród śpiących domowników. Zresztą posłuchajcie sami. Nakładki klawiszy, podobnie jak w przypadku GK530, mają ostre krawędzie pod spodem, natomiast ich ogólne wykonanie nie budzi żadnych zastrzeżeń. Są twarde, posiadają charakterystyczne wgłębienie i matową powierzchnię górną oraz czytelną czcionkę. Boki natomiast błyszczą, potęgując efekt podświetlenia, które rozchodzi się po nieosłoniętym panelu całego urządzenia. Dodatkowo jest to podświetlenie RGB, dostępne w 18 wariantach, zatem każdy znajdzie coś dla siebie. Kontrola tychże opcji standardowo dzieje się za pomocą skrótów klawiszowych. Posiadamy także subtelne podświetlenie boczne, jednak jego kolorystyki niestety zmienić już nie możemy. Kolejną opcją wartą nadmienienia jest pełny anti-ghosting z opcją przełączenia na 6-key reloader, ale nie zapomniano także o możliwości zablokowania klawiszu Windows, co przydaje się podczas grania. Bardziej wymagający do dyspozycji mają także makra, których programowanie odbywa się ponownie poprzez skróty.
To właśnie w przypadku tej czynności najbardziej brakowało mi aplikacji, która zawsze czytelnie obrazuje nasze kombinacje. Jak jednak taki sprzęt faktycznie sprawuje się podczas grania? Dla mnie zdecydowanie lepiej niż GK530 pod względem wygody. Podpórka pod nadgarstki zapobiega zmęczeniu naszym dłoniom zbyt szybko i pozwala uniknąć kontaktu z twardą krawędzią klawiatury. Jedynym mankamentem, którego uświadczyłem początkowo, były ponownie zacinające się dwa klawisze. Lewy Shift i Caps Lock wymagały ode mnie wyjęcia kluczykiem i ponownego włożenia na swoje miejsce, po czym całość działała już naprawdę dobrze. Podobnie z podświetleniem, które jest stonowane i daje przyjemną poświatę na metalowej powierzchni pod klawiszami. Przy cenie, która regularnie wynosi 279 zł, można było pokusić się o chociażby najprostszą aplikację. Taką, która pozwoliłaby zapomnieć o kombinacjach klawiszy, a skupić się bezpośrednio na wirtualnych potyczkach. Przykładowo, kiedy dochodzi do dynamicznych starć, chciałbym nie myśleć o potrzebie używania kombinacji, co niepotrzebnie rozprasza i może prowadzić do niechcianego zgonu, czego kilkukrotnie niestety doświadczyłem. Podsumowując to wszystko, mamy do czynienia z kolejnym produktem, który jako debiut SPC Gear w świadku klawiatur prezentuje się naprawdę dobrze. Jest to klawiatura solidna, trwała, niemal pełnowartościowa, pomijając brak aplikacji, o czym wspominałem wcześniej. Cała reszta jest natomiast na miejscu i zdecydowanie sprawdzi się w boju. A teraz chyba to, na co wszyscy czekaliście, a mianowicie oferta specjalna przygotowana specjalnie dla widzów kanału XCOM. Co trzeba zrobić? Wejść do opisu pod filmem, dodać produkt do koszyka, a następnie użyć kodu promocyjnego YouTube. Wówczas cena spadnie do 219 zł i voilà, możecie cieszyć się naprawdę dobrym sprzętem. Wszystkie szczegóły oczywiście w opisie filmu. Ja natomiast żegnam się z Wami, zachęcam do zostawienia łapy w górę, jeżeli cały film Wam się spodobał, do komentowania, no i subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Do usłyszenia, cześć!